önce birisi dolar bozdurmaya giderken Neco pastaneye saldırdı. Neco'nun ordusu pastaneye saldırdıktan sonra da Hayri bir tane Hayri oldu enerji bedeniyle ve ile Hayri olarak gösterdiler. Şimdi Hayri olarak gösterdikten sonra dolar bozdurmaya girdiğim yerde 3 tane işte böyle Afgan ya da böyle farklı bir yer, Suriyeli ya da Tacik Özbek gibi bir Türk'ün yanında bir iki Rus var, Remont işte şey mi, Lombard. Lombard'da dolar bozdurmaya girdim ve dolar bozdurmak istediğimi söyledim. Hani no falan yaptı böyle ama yaparken şunu fark ettim. Sanki bütün benliğimi oraya verdim. Hani konuşurken bütün benliğimi oraya verdim. Kendimi dükkandan alıp dışarıya çıkartamadım. Kendim dışarıya çıkamadım. Büyük bir ihtimal Neco işte Joe ekini kullanıyor. Hamza Neco'yu kullanırken Cihangir'de Özgen verdiğine ev sahipliği yapıyor. Kendi vücudunu patlatıyor büyük bir ihtimal. Neco Joe ekiyle kullanıyor. İşte Joe, G.I. Joe gibi askeri terimleri kullanıyorlar ki işte bu FETÖ'de kendileri işte Cihangir Taksim olaylarını başlatsınlar. Bu Joe 2'nin bu az önce de metroda bir tanesi kaçtı. Bir tane kız vardı, oyuncu kaçtı. Büyük bir ihtimal bu işte o olayları başlatanlardan bir tanesiydi. Çekmeye gerek duymadım metroda kaçarken ama bu Hamza'nın Hayri'nin dükkanında Hamza'yı kullanıyorlar ve işte Neco benim benliğimi ve ailemi kullanan Çuhacıhan'daki Karslıydı. Hayri ile birlikte ortak iş yapan. Hayri de işte Lazların benliğini kullanarak o dükkancılık yapan bir yönetici vardı. Ve işte dolar bozdurmaya girdiğimde no diye böyle şey yaptı ama benim benliğimi yaktılar içeride. Yani ben yine bunları anlatırken Neco, Oğuz yani işte bunlar beni parçalayan insanlar. Şimdi ben bunları konuşurken aynı zamanda benim bulunduğum yerdeki çar alanlarından yardım da istiyorlar üzerimden. O yüzden benim kimliğim ya da beni bilmiyorum nasıl bulacaklar enerji beden oyunlarında işte bu oyunlarda işte devam eder. Mesela şu önünde bir kızın bir tane saçı var. Bu İsa'nın Tokatlı İsa var kızın. Kadınlar takımında ablamların kadınlar takımında onun oyuncusu vardı uzun saçlı. Şimdi evlerde oynamaya başladı ve işte onu gösterdiler tekrar. Büyük ihtimal İsa'nın çadını iptal ettiler ve patlattılar. Onu koydular ve işte çocuk olarak oynatıyorlar. Büyük bir ihtimal bu işte bu Taksim olayları ya da LGBT'nin payı için şu anda işte koşturtuyorlar ve işte Semerkant Derneği ve işte Hayri'nin dükkanından Şirinler Belediyesi Semerkant Derneği'ne bir şekilde işletiyorlar şu anda.